Devise تاع الحياة ماشي دراهم وماشي الوقت، it's attention. Attention ديالك راه مرمي partout، انستغرام، تيك توك، AI، وكامل the gurus في les réseaux sociaux اللي يقولوا لك ابدا في الكريبتو، ابدا SMMA ديالك، ابدا e-com. كي تعاود تشوف للور تلقى روحك درت كلش يا ما درت والو. Le problème ماشي في ال véhicule اللي يديك من 0 ل 10، problème في ال attention ديالك. اليوم راح نعطيك solution، donc نسحق your attention. Pour les souffrances اللي دزت عليهم، peut-être راك تلوم une personne في الصباح، في الليل، و à chaque fois تصرالك عفسه ماشي مليحه. Cette personne نعرفها انا، it's called the savage thing. راك حاب تعرفها انت تانيت، it's you. كاع والصرا est ta faute. Maintenant تقدر تدي deux chemins seulement، تقعد تلوم l'entourage ديالك و jamais دير croissance، ou bien tu prends responsabilité على كلش وتقول it's my responsibility maintenant وتشوف croissance. Pour ce chemin، l'ennemi مازالو انت، mais cette fois راح نمدو لها اسم resistance. Resistance هي la réaction naturelle اللي جايه داخلك كي تكون راح تولي cette nouvelle personne اللي تقدر تقيس les buts ديالها. Resistance protège القديمه باش ما تقتلهاش الجديده. It's called the survival bias. C'est pour ça à chaque fois تبدا دير العفسه اللي على بالك بلي راح تبدلك، يخرجوا لك هذوك les voix: ما تلونسيش ads، ما تبوستيش هذيك la vidéo، ما تبداش business هذا. Et beaucoup plus nous les entrepreneurs عندنا اكثر. Récemment كنت نتفرج mastermind recording تاع سام ايفنز، سمعته قال most business problems come from personal problems، et ça m'a marqué. قلت pourquoi pas je mets fin كاع la souffrance اللي راهم يجوزو عليها les entrepreneurs الجدد و les anciens. حتى وين جاتني l'idée، The Scaler Blueprint. The Scaler Blueprint هو le plan اللي تبني به fondation وتبني le propre sommet ديالك به. فيه كامل les informations اللي عندي اوتيليزيت هاد les derniers 6 mois باش نسكيلي plus de 50 brands all across the globe. Le jeu راهو يتلعب différemment، ب des règles différentes، وال winners ما راهمش راح يمدولك كامل واش يعرفوا. C'est la vérité. Avant de dire oh راهو يسيب les courses، ceci n'est pas une formation، c'est ton billet de sortie. راح تلقى link في description اللي راح يديك لهنا، وين راح تلقى une offre تخلص في هاد les 48 heures وما نعاودش نحطها forever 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 forever.